Nithaizing Hakha Tipil Khrihfabu thawhlawmpi ni Bawipa kan thangṭhatnak a tlang thiang ah rak chuakmi fanu fapa dihlak he hmunkhat te ah thazaang la ṭi usilaw, ruat ṭhan usilaw, kan lungthin kan nunnak ah Bawipa nih bia chim sehlaw tiah saduhthahnak in thimmi Cathiang hmun nih ka rel hmasa lai. A pakhatnak ah Matthai Thawngṭha dal nganak caang 23 le 24 an si lai. Matthai Thawngṭha dal nga 23 le 24. Cucaah Pathian sinah nan laksawng cu biakṭheng cung i pekchanh naa zalh tikah khan na unau pakhatkhat kha na cungah thinhunnak a ngei ti na hun hngalh ahcun biakṭheng hmaiah cun na laksawng cu chia ta law khulrang in va kal law na unau he khan remnak va tuah. Cu hnuah cun ra ṭhan law Pathian sinah na laksawng cu va pe. A pahnihnak ah Filipi cakuat, Filipi cakuat dal hnihnak caang 13. Filipi cakuat dal hnihnak caang 13. Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan neih nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko. Kan relmi Cathiang kan lungthin kan nunnak ah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Pathian cungah lawmhnak tampi ka nei. Khrihfabu nan cungah kaa lawm ngaingai. HBC Khrihfabu thawhlawmpi Sunday nanmah sinah nanmah he hmanṭi dingin sawm kan si tikah kan i lawm taktak. Nulepa Khrihfabu tuanbia nei Khrihfabu Pathian thluachuah pekmi Khrihfabu le Pathian hmanmi Khrihfabu nan sinak kha kan i hrawm ve tikah kan lung a hmui khun ti kha tuzing ah chim ṭhan ka duh fawn. Cu lawng si loin Khrihfabu nan cungah lawmhnak chim rih ka duh. I a luan ciami ni kum zongah kum 2017 chung zongah Chin Baptist Convention i a voikhatnak kan tuahmi Missionary Conference hlunghlai in kan hman lawng si loin Khrihfabu ṭha nan cam i a rami vialte nih hi mission rianṭuannak kong an thinlung ah thazaang tampi an ngah i hika hmun hi Pathian nih Laimi Baptist Khrihfabu thluachuah a kan peknak hmun le vawlei lei hmuhnak thil in hmuh khawhmi thil in kan chim ahcun Pathian thawngṭha nih a kan phaknak hmun a si caah Bawipa nih thlua a chuah ko. Nanmah cio zong Bawipa nih lam an hruai hna i kan i lawm timi zong kha chim ṭhan ka duh i cu bantuk ṭhiamṭhiam in a ra lai dingmi kum 2021 zongah MBC Youth Conference MBC Youth Conference pi tuah ding kan si. Khrihfabu ṭhiamṭhiam hi ka ṭhiamṭhiam nanmah nulepa dirhmun ah a la ṭhan dingmi hmunhma kan ngeihmi a rem bikmi le Bawipa nih thlua a chuahmi a si ti kan hmuh caah nan cungah kan i lawm cia. HBA cungah tawlrelnak cungah siseh, HBA cungah siseh lawmhnak kan nei timi zong kha caan karlak te ah tenh ka duh i cun ni thaizing hi Carson tufa hna he tonnak caan Khrihfabu nih nan hmanmi nan neihmi kaa hrawm khawh ve ca zongah kaa lawm. I'm honored to take privilege to say I'm very glad for meeting with you. I mean, Carson's family, I would say. And also, this is the place, and a historic place, where Carson and Laura reached the unreached Chin people 120 years ago. And this is the place where the gospel of freedom, the gospel of the kingdom of God, the gospel of the love of God and the mercy of God was preached by Carson and Laura. And also, this is a place where the Chin people are transformed into the people of God here in this place. So, your presence here in this morning, your presence as Carson's family, your presence here in this church this morning is very, very special and also unique. And I would say this is some kind of a sign which transmits that God has been working through and also God has been blessing the gospel, the history of the gospel preached by Carson and Laura since 120 years ago. So your presence is very special. You are welcome to the Chin State or even Chin Baptist Convention. We are very, very glad and we are very, very, I am very, very proud of meeting with you here and being together with you here in the spending our time in the form of praising God here in this special church, special place, a historic place. But at the same time, I'm afraid I have to make an apology first as I am speaking in Chin Laiholh this morning. But I still hope I will be understood. Thank you so much again. Thank you very much. CBC hi kan zapi nih kan theih cia bantukin Khrihfabu 899 kan si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in association in kan chim ahcun 29 kan si. Mipum in kan chim ahcun tinghnih leng kan si. Mission field pariat kan nei i pastor 1403 nih cantling pastor nih cuti Khrihfabu inn khin kan chim a si ahcun Khrihfabu inn khi 38,000 leng hmunkhat te Kawlram chungah rian ṭuanṭimi kan sinak kong zong kha ka khat nih te vun telh ta ka duh. Midang an si lo. Cu vialte cu nanmah lila nan sinak zong kha chim ṭhan ka duh. Le zeidang zeidang tampi ka chim lai lo i thawhlawm pi san te a si lawng si loin hika nan sinah caan hmannak a sunglawi ngaimi ka hman khawh ve caah caan dang kha cu vial siseh law cathiang kan relmi tu ah kal ṭhan ka duh. Kan rel hmasami cathiang Matthai thawngṭha dal nga caang 23 le 24 kha Laimi Khrihfa ahopaoh nih kan baihatmi si. A rel lengmangmi zong nih kan hngalhmi si, rel bal sasai lo zong nih kan hngalh ṭhiamṭhiammi si. Kan chim tam tuk, kan theih tampi si i biakṭheng ah kal i pekchanhnak tuahnak kong kha si. Ka rel ṭhan lai i cucaah Pathian sinah nan laksawng cu biakṭheng cung i pekchanh naa zalh tikah khan na unau pakhatkhat kha na cungah thinhunnak a ngei ti na hun hngalh ahcun biakṭheng hmaiah cun na laksawng cu chia ta law khulrang in va kal law na unau le na unau he khan remnak va tuah. Cu hnuah cun ra ṭhan law Pathian sinah na laksawng cu va pe. Lai Baibal a leh ning ah nan laksawng tiah a lehmi kha zei ruangah nan a ti hi cu a lehtu hrimhrim nih nan a ti ruang maw, kan Baibal ṭial ṭhanmi hi nan tiah en kha kan chap sual maw, a ruah ka thei lo. Nan khalam tu kha cu phundang piin khin a va dannak a um lo caah le hika i Bible ca kan zoh tikah cun single kan ti lai cu, singular kan ti lai cu, pakhat a va si i pekchanhnak ah laksawng Lai Bible i Laica leh ning ah biakṭheng cung i pekchanh naa zalh tikah khan a ti. Biakṭheng cung i pekchanh naa zalh tikah khan le hiti hei ruah tikah keimah Laiholh ka theihmi tlam a tling lomi a si lo ahcun pekchanh naa zalh timi hi a pe rih lo tinak a si lem lo. Zeicahtiah biakṭheng cungah pekchanh aa zalh ti cu cu hmun thiang ah a phan cang i cu rian kha a ṭuan cang timi zong kha a Laiholh lila zong kha lungfian khawh si ko tiah ka ruah. Cun Lai Baibal si loin Baibal dangdang a bik in Baibal holh, Biakam Thar holh, Baibal holh ca hna kan rel a si ahcun Baibal holh ka ti tikah Baibal hi Baibal ṭialnak holh le Baibal lehnak holh a um i Baibal ṭialnak holh cu remh ṭhan lengmang a si ko. Sorry, Baibal lehnak holh cu remh ṭhan lengmang a si ko. Baibal ṭialnak holh khi cu remh a si ti bal lo. Remh khawh zong si lo, remh zong a si bal lo, ai remh lo. Amah ning te si. Baibal lehnak tu kha cu remh ṭhan lengmang a si, a tlangpi in kan chim ahcun. Le Baibal holh ka ti tikah Baibal ṭialnak holh kha ka chim duhmi a si. Baibal holh tein kan zoh a si ahcun pekchanhnak kha a tuah cuahmah cang ti sullam a nei. Sullam a nei. Pekchanhnak kha a tuah rih lo tinak a si lo. A tuah cuahmah kha si. Aa timhlamhmi hrimhrim kha a tuah si. Pekchanhnak kha a tuah cuahmah lio kha si. A tuah lio kha si. Pathian kan thangṭhat i biakinn chungah kan thangṭhat cuahmah lio bantuk kha si ko. Kan thok le kan dongh lei a si cu phundang. A thoknak lei zong kha biaknak si ko, a donghnak zong kha biaknak si ko. Le a tuah cuahmah lio kha si. Le cuti na tuah tikah ti pekchanhnak naa zalh li tikah khan na unau pakhatkhat kha na cungah thinhunnak a ngei ti na hun hngalh ahcun na unau pakhatkhat kha na cungah thinhunnak a ngei na hngalh tikah, na hun hngalh tikah ti tikah, hika zawn hi keimah rel balmi, keimah ka rel balmi maw, ka rel tawk ah Mirang Bible zei bantuk Mirang Bible zongah, Mirang version zei bantuk version zongah, Mirang Bible vialte, Lai Bible vialte ka rel balmi ahcun zei aho ruangah A unaupa a cungah a thinhung timi cu a fiang. Mah pa biakṭheng ah pekchanhnak aa zalhmi pa ruangah maw a unau a thinhung maw, a unaupa amah ruang tu ah amah a thinhung maw, a fiang lo. A fiang lo. A fiang tuk in a lang lo kan ti lai cu. Le thinhun ruangah hin a thinhungmi pa kha a hmaan lai i a thinhung lomi pa kha a palh lai ti awk a ṭha hlei lo. Mah le palh hmasa si thinhun hmasa tampi cu sual hmasa mi le mah si thinhun hmasa le mah si palh hmasa le mah si thinhun hmasa mah si a ngah cu Laimi zong a tampi um ko cu thin palh lengmang fawn mah thinhun hmasa peng a um cu. Mah ruang khan a thinhungmi kha a hmaan i thinhung lomi kha a palh ti khawh si hlei lo. Biakṭheng ah a kalmi pa kha a palh i a unau a thinhungmi pa kha a hmaan ti awk a ṭha hlei lo. Mirang Bible English version kan timi Mirang Bible le Lai Bible ṭial ning tiang ahcun cu tiang tiang kha ruah awk ah laklawh ngai. Asinain Bible holh ah Biakam Thar Bible kan zoh tikah hodah a palh timi a fiang. A syntax amah text i New Testament text i Greek syntax kan timi a ca kan zoh tikah a fiang. Hodah a palh timi a fiang. Amah belte cu a fiangmi te kha a Greek Bible thengmang kha zapi va zoh kha si lem lo i kan caah zoh khawh a simi pakhat cu Kawl Bible kha si. Judson nih a lehmi Greek le Hebrew in a lehmi Kawl Bible Matthai thawngṭha 5 23 24 kan rel tikah မိမိညီအစ်ကိုသည် မိမိအပေါ်၌အပြစ်တင်ခွင့်ရှိသည်အကြောင်းအောက်မေ့သောအခါအသည်မိမိညီအစ်ကိုသည်မိမိအပေါ်၌အပြစ်တင်ခွင့်ရှိသည်အကြောင်း na unaupa kha na cungah thinhun awk a um ruangah a thin a hung timi na hun i hngalh tikah ti kha si. Cu nih a fianter ngaimi cu Baibal holh ahcun a fiang cia. Kawl in Judson nih a leh tikah a fiang ko. Biakṭheng ah a kalmi pa kha a palh ti kha fiang. Biakṭheng a kalmi pa kha palhnak a neih caah a unaupa a cungah a thin a hung timi kha a fiang. Nain keimah ka rel balmi English version le Lai Bible pawl ahcun cu tiang tiang cu a fiang lem lo ka tinak si. A palh si lo. Bible kha a palh si lo. Cu tiang ah a fiang tuk lo ka tinak si. Ka Lai grammar a hmaan ko a si ahcun. Na unaupa kha na cungah a thinhung ti na hun i hngalh tikah ti tikah cun a thinhun kha na hun i hngalh tikah ti lawng si. Zei ruangah a thinhung? Amah a palh i amah a thinhung maw? A fiang lo. Biakṭheng kalmi pa a palh i cu pa a unaupa a thinhung maw? A fiang hlei lo. A thinhun kha na cungah a thinhun kha a vun i hngalh tikah pekchanh awk i na, na chiahmi cu pekchanhnak kha chia ta law a ti. Chia ta law khulrang in va kal law na unau he khan remnak va tuah. Le cu pekchanhnak man kha chiah ta i unau he remnak va tuah kha va tuah ta ko tiah fial si. Le Bible commentary kan timi Bible hrilhfiah New Testament hi comment, New Testament commentators tampi nih Bible hrilhfiah tampi nih an hrilhfiahmi a dihlak cu ka ti ve lo. Keimah ka rel balmi ahcun an hrilhfiah tikah khuazei lei dah an hrilhfiah ti ahcun a thinhungmi unau sinah va kal i remnak va tuah lawnglawng kha cuka lei kap lawng kha an hrilhfiah. Le a palh maw ti ahcun a palh lo. Le Zeimaw commentary cheukhat le bang nih cun unau he remnak tuah a herhmi kha kan tuah lo i biakṭheng pekchanhnak lawng kan tuah a si ahcun cu bantuk biaknak cu a dikmi le a hmaanmi Pathian cohlanmi biaknak a si kho lai lo ti tiangah a hrilhfiahtu an um. Le zei si hmanh ah na unau sinah va kal law remnak va tuah timi kha cu fialmi a si. A hmaanmi si, tuah awk si. Le ka khuaruahhar pah vemi cu Baibal hrilhfiahtu keimah ka rel tawk le ka rel phakmi le ka rel khawhmi ka rel balmi Baibal hrilhfiah vialte nih an hrilhfiah bal lomi te um. An hrilhfiah ka hmuh bal lomi te um. Nihin tiang zong ka hmu bal rih lo. Cucu zei na si ti ahcun biakṭheng i a pekchanhnak le a hmuhtonmi kong kha hrilhfiah a si bal lo. A unaupa remnak va tuah ding kha cu a hmaan. Asinatein a unaupa a cungah a thinhunnak a hun i hngalhnak kha khoika hmun dah si? A unaupa a cungah a thinhunnak kong amah le mah a hun i hngalhnak kha a hun i hngalh ṭhannak kha khoika dah si kan ti tikah biakṭheng ah a si. Biakṭheng ah a si. Ka unaupa hi keimah ka palh ruangah keimah cungah a thinhung hi ta, a ngaihchia hi ta ti i a hun i hngalhnak kha khoika dah si ti ahcun inn ah a si lo. Hika i biakṭheng hmun ah pekchanhnak a tuah cuahmah lio kha si. Cuka hmun ah a si, a unaupa a thinhunnak kha hngalhnak hmun a si. Biakṭheng kan timi, altar kan ti, biakṭheng kan timi hi Pathian he kan i pehtlaihnak a pakhatnak, minung le Pathian pehtlaihnak langhtertu a si. Minung le Pathian i pehtlaihnak le i chawnhbiaknak le cu lawng si loin kan thil le ri ramsa tiang in Pathian sinah pekchanhnak kan tuahnak hmun kha dakaw biakṭheng kan ti. Khatlei kan chim a si ahcun Pathian he pehtlaihnak, Pathian he kan i tonnak, Pathian sinah thlacamnak in Bawipa nih a kan pekmi laksawng tampi chung in Bawipa sinah pekchanhnak kan tuah ṭhannak biakṭheng hi hodah ka si timi kan i hngalhnak hmun a si i ka cungah hodah a thinhung, hodah a ngaihchia timi zong kha kan hun i hngalhnak si. Pathian sinah thla kan cam i Pathian he kan i pehtlai i Bawipa sinah pekchanhnak kan tuahnak hmun hi Bawipa nih hodah kan si i zeidah kan tuah awk si timi kanmah le Pathian pehtlaihnak kongah hodah kan si timi kan i hngalhnak hmun a si i vawlei ah kan i pehtlaihnak kongah zeidah kan tuah awk timi kan i hngalhnak hmun a si. Ka khuaruahhar ka timi cu cuka zawn hi hrilhfiah ka rel bal rih lo. Nain hrilhfiah cu Baibal a si bal lo i hrilhfiah a si ko caah a poinak cu um lo. Hrilhfiah cu hrilhfiah a si peng, Baibal cu si bal lo cu. Hrilhfiah a um lo ruangah a poinak um lo, zeicahtiah Baibal ah um ko. A unaupa amah a palh ruangah a unaupa a cungah a thinhung timi a hngalhnak kha biakṭheng ah a si. Na unau kha remnak na va tuah hmasa lai ti tiang i hngalhnak lam a petu kha biakṭheng kha si. Cucu ni thaizing zong kan tuah ṭhanmi Bawipa sinah lawmhnak in thlacamnak he Bawipa nih a kan pekmi cungah lawmhnak in amah sinah thlacamnak in amah he pehtlaihnak in pekchanhnak kan tuahmi ni thaizing Khrihfabu nih kan hmanmi biakṭheng hi Bawipa nih hodah kan si timi a kan hngalhternak hmun si i zeidah kan tuah awk timi a kan hngalhternak hmun a si fawn. An hrilhfiah lo zongah kan hrilhfiah awk a si. Caan tampi ah zeidah kan tuah ti ahcun cheukhat nih tuan ka chim bantuk khan Pathian thangṭhatnak in, Pathian thlacamnak in, Pathian sin pekchanhnak kan tuahmi cu a biapi sinain cu nakin a biapi deuhmi cu unau he remnak tuah kha a biapi deuh ti kan hrilhfiah tawn. Unau he remnak tuah timi horizontal minung le minung pehtlaihnak kong i tuah awk a simi kha a biapi tuk ko nain cu nakin a hmasa deuhmi cu zeidah kan tuah awk si ti hngalh kha a biapi nak ngaingai. Hodah kan si timi i hngalh, Bawipa pehtlaihnak thawng in zeidah kan tuah awk si ti kan i hngalh kha a biapi taktak. Tuah awk thil cu tampi a um. Bawipa nih zei thil thengmang hi tuah hna seh ti a kan duhpiakmi hngalh kha biapi taktak. Cu hngalhnak hmun cu nihin bantukin Bawipa sinah. pekchanhnak kan tuahnak biakṭheng hmun biakṭheng caan hi cu thil vialte hngalhnak hmun a si. Nihin ah unau ti tikah minung kan unau he remnak kan tuah dingmi tampi um a hmaan. Thingkung ramsa he remnak kan tuah dingmi tampi a um. Ti le nga, fing le tlang he remnak kan tuah dingmi tampi um. Laimi Baptist Khrihfabu nih nihin ah kan vawleipi ah kanmah he aa pehtlaimi hi minung lawng kan si lo. Kan fing le tlang hi kanmah he aa pehtlaimi Bawipa nih a kan pekmi ro a si. Kan ti nga hna hi Bawipa nih a kan pekmi thluachuah a si. Kan hawikom, kan unau Laimi vialte hi Bawipa nih a kan pekmi u le nau kan si. Kanmah he remnak tuah dingin Bawipa nih a kan pekmi kan unau a simi thingram hna, ti le nga hna, fing le tlang hna, u le nau vialte he zong remnak tuah ding kan herhnak kong khatlei ah a lang. Asinatein cuka a langmi thil tuah khawhnak dingah lungfiannak kha khoika dah a um? A pheilei pehtlaihnak a si lomi mu immanent ethos kan timi a pheilei pawngkam pehtlaihnak si loin transcendental ethos kan ti van le vawlei Pathian le minung kan i pehtlaihnak khan khan van le vawlei an i pehtlaihnak minung le Pathian kan i pehtlaihnak kan i pekchanhnak Bawipa nih a kan pekmi kan pek ṭhannak lawmhnak in thlacamnak in amah he thangṭhat in caan amah thangṭhat in kan hmannak biakṭheng kha zeidah kan tuah awk timi fiangte kan hngalhnak hmun si. Caan tampi ah Jesuh vawlei a rat lio ah Judah biaknak pi a ṭhang ngaingai. Judah biaknak pi a ṭhang dakaw. Jerusalem ah an rak kir i Babylon sal an rak kir hnuah biakinn zong ṭha tein an sak ṭhan. Synagogue tampi an sak chih. An an i ṭhithruai ning zong a ṭha ngaingai. Cawnpiaktu ṭhaṭha an nei. Farise felfai taktakmi Farise tampi an um. Tlangbawi hna rian an ṭuan. Ṭha te biaknak ah an i ṭhithruai. A poi venak cu hiti i pehtlaihnak cuti miphun i ṭhithruainak ah an felfai ngaingai nain transcendental ethos ka ti lengmang mi van le vawlei pehtlainak Pathian le minung pehtlainak kha an chambau, an rocar. Fapa Jesuh Khrih pek hmanh kha an thei ti lo. Biaknak ah cun an ṭhang taktak. Cu biaknak chungah fapa pek a si tikah an thei bak lo. Johan Thawngṭha dal khat caang kua caang hra hlei khat hna kan rel tikah a mi ciacia a simi hna sinah a kal tikah an cohlang lo a ti. A sermi vawlei ah a kal ṭhan tikah an hngal lo a ti Johan Thawngṭha nih. Jesuh vawlei a rat ṭhan tikah an hngal lo, a hngal lotu kha biaknak lei ah a ṭhang ngaingaimi an si nain an hngal lo. Biaknak in an ṭhang, thlarau in an rocar. Biaknak in an ṭhang, Judah miphun vialte biaknak in an ṭhang, thlarau lei ah an rocar. Fapa ngeihchun pek hmanh dakaw an cohlang lo i an hngal lo. A ruang cu biakṭheng nun ah an chambau. Biakṭheng nun ah an chambau. Vawlei le vawlei kan i pehtlaihnak ah a herh tukmi si. Cu rian vialte kha biakṭheng ah hngalhnak kan neihmi thawng lawnglawng in kan ṭuan hnga dingmi a si. Kan ṭuan hrimhrim dingmi asinain lungthawh ṭuan le lungkal ṭuan sawsawh si loin Bawipa Pathian sinin biakṭheng in kan i fianmi zeidah kan tuah awk si ti kan i fianmi tu kha tuah ding a si. Cu fiannak cu pekchanhnak hmun a simi biakṭheng ah fiang tein hngalh si. Fiang tein hngalh si. Hika zawn ah cucu si cu. A unaupa a thinhun kha aa hngalhnak cu biakṭheng ah a si. A kalnak ding cu unau sinah a si. A tuah hnga dingmi cu unau sinah a si. Asinain cu tuah awk a herhmi fiang tein a hngalhnak cu Bawipa Pathian he an i pehtlaihnak biakṭheng lawnglawng ah cu hngalhnak a um. Laimi miphun hruaitu vialte, Laimi Khrihfabu hruaitu vialte, nulepa vialte kan tuah sermi hi thil ṭha a si i kan tuah awk hrimhrim a si. Asinain kan tuahsernak thawng lawng in cun kan si kho bal lai lo. Caan tampi ah tuahnak in si kan i tim tawn. A si lo. Sinak tu in tuah hrimhrim dingmi thil an si. Tuah lo ding a si hrim lo. Tuah bak ding si, tuan bak ding si, tuannak in a lang ding hrimhrim a si. Asinain cu rian vialte, tuan awk rian vialte kha Bawipa Pathian sinin biakṭheng ah kan hngalhmi a si kha kan nun a herh ngaingai. Culo ahcun biaknak lei lawnglawng ah i hruai i thlarau lei ah khuahmuh lo hna a si khomi a si. Cu bantuk kan sinak hnga lo nihin ah kan tuahmi pekchanhnak biakṭheng a simi pekchanhnak hi bantuk Sunday caanpi hi a biapi ngaingai. Bawipa he kan i pehtlaih i Bawipa kan thangṭhat i Bawipa sinah pekchanhnak kan zalh i Bawipa sinah kan pek i Bawipa he kan i pehtlaihnak cu biakṭheng ah cun hodah kan si timi aa fiang i zeidah ka tuah awk si timi aa fiang ve. Vawlei cungah cun vawlei minung le minung kan i tahchunh ahcun i fian a har dawk aw. Aa dawhmi hna sin lawnglawng kan um ve ahcun kan mui chiat ning tiah mah te hman ngaihchia fawi te. Kan pawngkam cu an i dawh tuk cu te. Asinain muichia lawnglawng hna sinah va um ṭhan selaw ha dawh pahmi zong i lawh ṭhan a fawi te cu. Minak hna sinah um sehlaw a ngo pahmi kan lo cu. Mirang hna sin lawng ah tlang lengmang selaw zeitik hmanh ah kan ngo bal lo cu kannih cu. A sangmi hna sin lawngah tlang ahcun mi niam ngaimi hi lawh i mi niam tete sin lawngah um fawn ahcun a sang pahmi kha lo ṭhan i hodah ka si ti theih hi a har ngaingai. Vawlei i i tahchunh hi hodah ka si ti fiang tein i hngalh khi a har ngaingai. Pathian he nun kan i hrawmnak, kan i pehtlaihnak cu biakṭheng ah cun Bawipa he khua kan sakṭinak cu biakṭheng ah cun pekchanhnak in Bawipa he nun kan i hrawmnak cu biakṭheng ah cun hodah ka si ti ai fiang kho. Aa fiang kho tuk. Zeicahtiah a thiangmi Pathian he khua kan sa tikah kan thian khawh lo ning a fiang khun. A felmi Pathian he kan i pehtlaih tikah kan fel cawk lo caan zeitluk dah si timi kan i fiang khun. A ṭhami Pathian he nun kan i hrawm tikah zeitluk dah kan chambau timi a fiang khun. A ruang cu kan fim ruangah a si lem lo. Kan i pehtlaihmi cungnung bik Pathian i a thiangmi hngalhternak ruangah a si. Cu hngalhnak cu nihin Bawipa kan thangṭhatnak a simi pekchanh ni, pekchanhnak, biakṭheng caan hi hodah ka si ti kan i hngalhnak si, zeidah kan tuah awk si timi kan i hngalhnak a si fawn. Cucu si Paul nih a chim vemi cu Bawipa Pathian nih a tinhmi kha ti Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko. Filipi cakuat dal 2 cang 13. Pathian tinhmi kha kan tuah awk a simi kha Pathian tinhmi kha si. Zeidah kan tuah awk si ti kan hngalhnak cu biakṭheng ah a si. Kan lungthin dihlak in Pathian he pehtlai in pekchanhnak kan tuahnak hmun biakṭheng kha zeidah kan tuah awk timi kan hngalhnak hmun si. Cuka hmun ah cun Pathian tinhmi hngalhnak a um. Pathian tinhmi hngalhnak a um. Bawipa Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le Lai Baibal nih cun hnu le hmai te kha hitin a chiah. Amah Baibal umtuning ahcun cu Pathian tinhmi kha nan duh khawh nakhnga le nan zulh khawh nakhnga tiah let sehlaw order kan timi a hnu hmai cu a sullam cu aa khat ṭhiamṭhiam. A hnu a hmai kong ka chim duhmi a si. Biakam hlun Biakam thar Baibal ṭial ning ahcun Pathian tinhmi kha nan duh khawh nakhnga le nan zulh khawh nakhnga, tuah duhnak lungthin nan neih khawh nakhnga le nan zulh khawh, nan tuah khawh nakhnga nan chungah rian a ṭuantu cu amah Pathian a si. Kan chungah rian a ṭuantu cu amah Pathian si. Cu Pathian nih cun kan biakṭheng nun chungah zeidah a kan hngalhter ti ahcun aa tinhmi kha a kan hngalhter i tuah awk a simi kha a kan chimh, a kan fial. Cu kan tuahnak thawngin Bawipa sunparnak a lang dingmi kha si. A dih maw? A dih lo. A dih lo. Zeidah ti rih? A chimmi cu cu hnuah a ti. Va kal law unau kha remnak va tuah. Cu hnu ah cun ra ṭhan law Pathian sinah na laksawng cu va pe. Pe ṭhan ding ka si. A dih lo. Bawipa nih tuah awk a kan chiah liomi tuah kha a dih lo. Tuah dih hnu ah rat ṭhannak ding hmun cu biakṭheng ṭhiamṭhiam ka si. Biakṭheng ṭhiamṭhiam ka si. Kan nunnak ah nikhat kan nunnak ah thlakhat kan nunnak ah kumkhat kan nunnak ah nunkhat kan nunnak ah Bawipa biakṭheng ah Bawipa he kan i pehtlaihnak hi a thawknak zong a si lai i nikhat ca zong kumkhat ca zong nunkhat ca zong ah Bawipa he kan i pehtlaihnak hi a donghnak zong a simi si. Pekchanhnak biakṭheng nun hi a thawknak zong a si i a donghnak zong a si i unau he remnak kan tuah i pawngkam i Bawipa nih a kan tinhpiakmi rian kan ṭuannak cu a karlak i Bawipa nih a kan tinhpiak ningin kan ṭuan hnga dingmi le kan tuah hnga dingmi a si. Cu thil vialte hngalhnak cu ni thaizing caan kan hman bantukin a sunglawimi Bawipa sinah pekchanhnak kan tuah i pekchanhnak kan zalh i Bawipa kan thangṭhat i caan kan hmanmi hi biakṭheng caan hi Bawipa a duhnak le a lungthin kan hngalhnak hmun a si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.